Maulia tema dia manami do inanami nang hita saluhu nama nupahi kreasi sektor kanan. Tuhat tama mama sumasu hita saluhu na. Maulia te. Adorang so tamulai perminggota perjono mahita martang nang hohom di bagasan rohata martang yang mahita. Amin. Tapasada maruhata maredde mahita sa bukede nomor 526. Mar hite-hite goar ni de bata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar nito di perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Halomohon Jehovah jadi lehonon nama Tuhon na pinangido ni roham. Pasahat madalam mutu Jehovah jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pahohom maroham maradopot Jehovah jala ibana paimaima. Sai marhaposa tu Jehovah maho jala ulahon nadinggan. Ay holong dorohani Jehovah mida uhum jala dang tagamut tumadikon na akana niasianna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala para siroha na sumurung. Dipangido roham nang mangulu jala martua hami sugut. Nungaragam dalan di bahen ho manungguli rohanami. Asa hutad dahami hatu au sugut. Di baheni ho pasir kami manuang rohanami mangidus yan ho. Sailehon matoddim na bedia itu hami. Asa porsia hami diholong ni roham di hami. Sai hutangon hami masuaram. Namangapoi hami ditikki para si rohaun nuaing. Asa sapang hami Tuhan nguluan. Na pinaredemi di hami. Mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Tatangihon ma patik ni debata di minggu tasadarion imana tersurat di patik perjulu sahatu patik paupaton songunon ma didok disi patik perjulu ahudo Jehovah debatam ninna debatata dan jadi marakup ahu bainommu debatam patik paduehon dan jadi ganaonmu jala dan jadi sumanonmu manangahan na di banua gijang dohot na di banua tongaon rodi na di bagasan aik na di toru ni tano yang gotong gabe si sobaon manang sioloan patik patuluhon dang jadi dohonon goarni debata yang go soture dalanna ayonahum na dusugut akan namar sine yang di goarna patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggui dinono mari maula hamuna sasiulahonmu alayang go ari papituhoni ari parediana ni Jehovah debatam doi dang jadi ho mangula anggoni nasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutani halak pe namang ibati hutam ai di naono mari do di toppa de bata langit do tano do lew do nasa isina alai meredia do ibene diari papituhoni di baheni do hubaina di pasu-pasu de bata Jehovah ari paririan nai jala di parbadiai songoni mah patik ni de bata di tan sadarion atong rak mangidugo ko mahita tu adupan ni debata lau manghula hunong parto patik nai ali Tuhan debata sai pergugui mahami mangulahon na ho parto patik ni amen mare dehita Says
Tato potima dosa tanda gudangi tua dopan ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala ama para siroha. Idang lomoroha mida hamatian ni perdosa. Mulak manian parjahati tu madikut dalanna asa mangulu ibana ido dipangidoroham. Alani i ubahin upangidohami. Saya sudah tima toro-torom asa unang mangonai betu hami. Saya sesa dosa nami asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pergugu imahami asa margugu hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni dibata taringot Tuhan Yesan yak kadosata. Songon sitong na mangulu ahu ni na Tuhan Jehovah. Tung na solomodor hakku midah hamatian ni perjahat. Nalomodor hakku midah hamumulak ni perjahati itu madikot dalanna asa mangulu ibana hasanga pema di debata na digijang. Amin. Mari dehita. Epistel di Mingguta di Bagasa Sadarion di mana tersurat di Injil Matius Bidu Saplalu Mamuka siane 15 sahat rodi ayat 20 Marsika soreng mahita majaha di ayat 20 non rak mahita. Alai molo mardusa dongami topot jala ajari ibana holan hamu padua molo ditangion ho dapat hodo ibana gabe dongammu muse. Alai molo so ditangihon nang nasida
Babu ama tu nasa huriai, molo so ditangihon nang huriai, etong ma ibana songon perbigu jala si jalobeo. Akup ni hudok ma dihamu. Molo mardus niroha manang dua sian hamu di tanoon tumangyakon manang hata dia pe jalaon muna doi sian damang na di banua gijangi rak mahita dia 20 ayanggo pungu dua manang tolu pe marhite hite goarhu sai dong anakku do nasida songonima epistel di minggu tasaderio martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Maredehita. Taha tidak kemah hapor siau tai songon nahina tidak koni dongat tasa hapor siau disadok portibion rak mahita madok. Ahu porsea di debata jahuba ido ama pergugu naso hatu dosan nato mapalangit dohot tanoon. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jahuba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe ya siaton di porbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na birnit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata jahuba amanai pargugu na sohatu dosani di simay bana pay mamulak sugut tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan dohot dihasesani dosa dohot dihatai namadok mulak mangulu do sugut daging halak nang mate dohot dihangoluan na sora suda. Tapi kima edde puji-pujian na sinuarahon ni inahanna laus dudutian non tu ina Debora.
deh. Stok kena.
mobil B1772 EZH, tolong digeser. Mobil B1772 EZH, tolong digeser. Adong neng keluar. Tapi gima titing doh namasa si pamasaon di minggu ta sadarion. Salam. Salam. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing na meragam di Minggu 10 September 2020. Guari Minggu ta sadarion ima Minggu 10 dung Trinitatis lapatana hasitulu sadani debata. Topik Minggu di halomohon Jehovah do hamumula di parjahat. 2. Kelompok Kortu hari Minggu 10 September 2020. Pertama, waktu 7.30 ina Kamis, ina Salom Amahuria remaja. Jam 10 WIB ina Hana, ina Deborah, ina Esther dohot ama Jericho. Jam 10.05 WIB NHKBP. Tolu, pertanyaan sektor. Di hari Senin 11 September sektor Filipi, keluarga M. Lumban Tobing SH, Borussia Nipar, alamat Aula Gereja. Selasa 12 September Nasaret, keluarga Amargun, Borussia Dinja, Rawakalong. Judea, keluarga S. Tumarang, Inang Boru, Simangunsong, Jalan Apel 8, Komplek Angkatan Darat. Bethlehem, keluarga Belubis, Borussia Manjunta, Aula Gereja. Efesus, keluarga Asitohang, Borussia Lalahi, Gereja Lantai 2. Galatia, keluarga TM Siagian, M. Boru Tarigan, Perumahan Oma Indah 2. Rabu 10 September, sektor Sion, keluarga MI Hutagaol, Boru Huta Barat, Jalan Baktiabri. Betania, keluarga Hasimanjuta, Bersihotang, Jati Jajar 2. Roma, keluarga calon situa ESM Seyanggian, Boru Tambunan, Jalan Berlian nomor 02 RT 009 nomor 2 Sukatani. Korintus of Kolose, keluarga calon situa Tesiobing, Inang Boru Sinaga, Jalan Palem 5 Taman Duta. Sektor kanan, keluarga Apurba Siregar, Aula Gereja. 4. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 10 September 2020 neng ro kita memake bahasa Indonesia. 5. Di Minggu sadarion marpilian tujolo de hita ima papunghon pelian amplop pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penata layanan dohot pilihan na paduahon tapasahat ma di bagasan las niroha. Paunopon di Minggu tasadarion di kebaktian pukul 7.30 dohot pukul 10 WIB ima kreativitas sian sektor kanan. Di hari Minggu 10 September 2020 ima nanengro di permingguan 7.10 10 mangradema sektor Korintus. 7. Ruas nataba. Mulai Minggu sadarion nunga gabi ruas ni huriata ima keluarga Loli Kristian Tarihoran Inatai Aprilia Boruta Barat, alamat nasida di Komplek Departemen Koperasi Gas Alam Blok C nomor 185 masuk tu sektor Korintus. Moloro do keluargai mangarade matidang. Maulate.
Walu cerdas cermat Alkitab. Sadasian program ni pesta gotilon dohop tahun profesionalisme dalam penata layanan on ima cerdas cermat Alkitab antar sektor na ni dohotan ni ama ina dohot na pasobulung tapatupa may di hari Sabtu tanggal 16 September 2020 maringanan di gereja mulai pukul sia wib ria mahita madohotisa sia mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naungga pasaton pilihan bulanana dohot yuran diakonia sosial saha tu bulan September 2020 tua kanaso pasato dope taingot ma amang inang makarikoton pasato sa ganuk bula tuhuria marhite parhalal sektor tabi 10 ralat pilihan di hari Minggu 7 September 2020 ima pilihan diakonia sosial keluarga apurba buru manulang sian sektor Judea tertulis Rp150.000 seharusnya Rp100.000 dot pilihan syukur NN sian sektor Judea tertulis Rp50.000 seharusnya Rp500.000 10 sada torop ni ruas nama dotoi permingguan tanggal 7 September 2020 876 halak 10.2 ruas nama ulang tahun kelahiran 40 halak ulang tahun pernikahan tulu keluarga Padita doho parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal 4 sampai 10 September 2020 atani debata napasikopon las niroha muna tarsurat di poda tulu ayat 10 di tanganna siambut do gajang ni umur jala di habirangna na hamoraun dohot hamuliaun 10 tulu torop napa satu pilihan yuran di ekonomi sosial di bagasan mingguan 10 kakak gudangna Rp1.775.000 14 pilihan bulanan manang tahunan torop napa satu pilihan bulanan tahun di bagasan minggu on 10 kakak gudangna Rp2.850.000 torop napas 15 torop napas satu untuk toripe tu pembangunan di bagasan mingguan 10 kakak gudangna on Rp600.000 seplonom keuangan huria tu huria gudangna Rp600.600 pembangunan Rp7.620.150 sentralisasi manang tepusat gudangna Rp8.555.250 gudangna jumlah gudang saluhutna Rp25.230.000 molotung adong pilihan nat sotar catat manang salah redaksi aka pilihani asa dihubungi ma tu parhalado rade mahami denggaton songonima titing namasa do si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tu hatta ma pilihani bain sangap ni guarna moliate ma Tapi gima ede puji-pujian nasino arahon ni kor ina Ester los diudutian nomuse kor ama huria.
Maredehita huhut pamupungalean sadaa dohot sadabi. Atum sul mung aribi,
debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo na. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Barita nauli di parsorata di bagasan Minggu Sadarion. Di enet sian buku panurirang Hesekiel. Biddu tolu puluh tolu. Ayat pitu sahatro di ayat 10 sada. Takasma tapay hutihut hujahahon di tonga-tongata. Yaho ali anak ni Jolma. Nunga hupabakit to bahen perjaga di pinopar ni Israel. Ia adong hata nang gosada di begeho sian pamangaku. Ikon si pasingot tonom mudoi tunasida sian ahu. Moloahu madok tu halak perjahat. Ikom mate doho ale perjahat. Hape dang marbuah-buah ho palubah halak perjahati tumudal hondalan nainian. Mate donian perjahati di bagasan hajahatonna. Alai anggo mudarna sian tangam mudo tungguoku. Alai anggo di palubahodo halak perjahati tumudal hondalan nainian. Asa mulak sianinian, hape dangolo ibana mulak tumadikod dalan nai, mate di bagasan hajahaton nama ibana, alay anggoho malua do hosam di bahen ho. Di baheni ho ale anak ni Jolma, dokma tu pinopar ni Israel, ia hata-hata muna songonodo, molonang manginona pangalosyon nami, dohot dosa nami tuhami, pola tung madate hami binahen nii behama pabahen na mangulu do pehami. Dokma tunasida songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na Solomo do rohaku mida hamatean ni halak parjahati. So ikon mida hamumulak ni parjahati tumadikod dalan nainian asa mangulu ibana. Atong say mulak mahamu tumadikon dalam muna akan najahati. Buasa tung tagonan mati hamu ale pinopar ni Israel. Ido saha. Di hamu nama nami na nami na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di zaman na taado pinuaing. Nung alam berkembang pangatusion na dihanguluhon ni saluhut halak termasuk akana porsea aka pangatusyon na madok hidup-hidup gua, anak-anak gua, akun-akun gua, please deh jangan ganggu dan urusan-urusan gua, urus aja urusanmu sendiri. Ujung na boha dangolo be jolma pasingoton halak tungpe nga diboto marsala. Ngabakol berohani halak mamicang halak na asing tungpe di boto marsal. Mulu na julo di bona pasogi tayngok bedo molo sala anak ni siya duy berani do na tua-tua ni halak pasingoton ni bana mabuani tu na tua-tua na asarap pasingoton. Alain waingon ngalam mabiar jol. Ala molo di pasingot anak ni halak anak mima pasingot jo ninna namatong tuhita. Urus majo keluargami ninna tuhita. Manat oddo target ni si bolis. Mulubuin yan tapasip nasalay. Mulubuin niya tatabunihon nakadusay. Mulubuin yan taapi niya kahajahatoni. Asaboha asalam torop halak na mati ala ni dosana. Asalam torop halak mati ala ni hajahatonna. Itu target si iblis. Dang di halomoho debatanon. Dang di halomoho debata hama mate nya kaparjahati ido nagawe topik di bagasan Minggu Sadarion. Hamu mulak ni parjahati do tumadikko dalan nainian asa mangulu ibana ido nahinalomohon ni rohani debata sian ngoluta. Sialani i si pasingotod do molo adong nga binoto ulaon nasala di ulah halak manang ise pe ibana. Si picangod do molo nga binoto ulaon dosa manang hajahaton di ulah halak. Hobartusima rikot parrohahonot taka manginang dohot kita sudina pungun waeng di ngananon.
Tulu hal na ditoron mangurupi hita laho pasauton. Alaikon ingot hita dison. Na parjolo dipabakit debatado ho gabe parjaga. Molo na jolo si Hesekiel dipabakit debata perjaga maradupon halak Israel. Anggo hitan waing dipabakit debata dohamu akanatoras menjadi penjaga bagi anak-anaknya. Ama gabe perjaga maradupon inatta. Inatta pesongoni gabe perjaga maradupon amatta. Hahana gabe perjaga gabe tu anggina. Anggina pesa balik na songoni perjaga maradupon hahana. Padita doho parhalado majagahon akaruasna. Akaruas pe gabe perjaga maradupon ruasna asing. Tusido hita dijo. Jaladang boy be olatatay. Dang boy be dohonotta dang doho tau disi. Ala pajawon ni hala Kristen dipabakit debatado hita gabe perjaga. Ala ni taulahom may doho dengkan. Dang boy dohonotta be songon na didok ni si Kain na dipadan na rubi. Ditiki di suku Tuhani Kain idia doanggim si Habeli. Da dia lusi si Kaido bau haropa jaga-jagai. Anggon waing dohonom ma dang boy be alusat ta songon isugot haduan di jolo ni tuhatai. Dang boy dohonot ta dang ngau pa jaga-jaga mataki, dang ngau pa jaga-jaga anaki, dang ngau pa jaga-jaga ruasi. Sudah hita dipabakit dewata jala dilehon tugas gabe sahalak perjaga. Memang dang murah ulaun ni perjaga. Ulaun na maoldo ulaun ni sahalak perjaga. Molo di hata Ibrani perjagai manang parhal dipakai hata sopim namar lapata doi menunjukkan tanggung jawab penuh, sungguh-sungguh memperhatikan dengan cermat menjaga dan memelihara. Molo di hata Inggris dipakai watchman, di hata Batak komon umura mamata-matai. Ulaun ni sahala perjaga ima mamata-matai. Jadi molo di hutan ni bangsa Israel atar mirip do tu huta ni halak Batak na jolo purgu do songoni sada huta misalnya margata pubulum masudi disi dikelilingi dohot bulu mah hutai dungi adong do harbangan apa gerbang. Biasana molo di tradisi ni Israel adong do dibahid disi menara sada disi ma jongjong sahalak perjaga mengida mengawasi siapapun yang mau masuk ke dalam kampung itu dan siapapun yang keluar dari kampung itu, termasuk mengawasi siapa tahu ada musuh datang tiba-tiba menyerang kampung tersebut. Ima ulaun ni perjaga alani dang boy nok matani perjaga saliling majaga iban. Dia tidak bisa tertidur selama dia berdiri di atas menara jaga. Dia harus benar-benar mengawasi semuanya di seluruh wilayah dan bidang yang dilihatnya. Atau hampir sama dengan menara jaga di pantai. Biasanya menara jaga itu akan biasanya penjaga itu akan berdiri di menara jaga, dia melihat sepanjang pantai. Jikalau ada satu orang yang melalui batas yang ditentukan sampai di mana bisa pengunjung untuk berenang, penjaga itu akan dengan segera membunyikan peluitnya atau berteriak untuk mengatakan mundur atau tidak melewati garis batas yang sudah ditentukan itu. Dang boy nok perjaga, dia harus senantiasa mengawasi apa yang dijaganya. Jala di kontekson keamanginang sahalak perjaga ikut tangi doi mana tuhata ni debata. Di ayat pitu bagian B takas naking didok ia adong hata nang gosada di begeho sian pamangaku ikon si pasingot tonom mudo itu nasida sianau. Sahalak perjaga ikut do tangi di hata ni debata asa diboto ibana
dia do ruhut-ruhut si pakeonna lahom majaga na pinasaha tu iban. Alani isa halak perjaga ikon hatani debatado o jahanna. Dang lomoni rohana sadiri, dang pikiran na sadiri, dang hasomalan sadiri. Jadi sahalak perjaga marojahat tu hatani debatado. Dang boy bidohonon na anggo na hupikiri songonod donian. Anggo na somal, dang boy somal tu somal bidis. Alay bohado hatani debata, ido ojahan na pakeon na, lau pasingoton halak dia kaulaon na sala. Dia kaulaon na nihanguluhon halak. Boy do adong sada hasomalan, nga biasa diulahami di son. Alay maralo tu hatani debata, ikot tangido di si perjaga, jala dohonon na doi sala molo sala. Hobar tu hatani debata. Molo pegodang anon na komplain, apa malo-malohod doi, ala na baru rodo rai, songoni hatani i, ninna dang pola masalay. Sadok ulomu sebagai perjaga, hatahon hobar tu hatani debata. Ido ojahat talaho mamicang hala. Dungi ikon roha paluahon manang panguluhod do akka perjagai. Marhitiaha unang dipasobu, molo ngabinoto sala dipasobu hamu napamateho do hamu disi. Alani ido ikon takas hita laho marnida saluhuna, majaga saluhuna ka na dihumaliak kita. Manang dia akka hasomalan naung taula jala tahang nguluhos saliling non hape molo ngasala do itu hatani debata ikod dohono do sala. Dungina paduahon pasingoton akka nasala. Molo dung hatani debata do ojahamu laho marjaga dang tagabun mabiar binyak kita pasingoton akka nasala. Jikalau firman Tuhan menjadi dasarmu sebagai penjaga, harusnya kita tidak khawatir dan takut lagi untuk mengingatkan orang lain atas kesalahannya atau atas dosa dan kejahatannya. Alaniaha si pasingoton hudok nakaningan diilustrasi ni sahala penjaga pantai i sehira bunyi pluit doi di akahalak. Jadi molo nganaing lewat ibanasian garis batasi, alanga bahaya molo lewat ibanasiani. Jadi bunyi pluit itu menjadi si pasingot. Asa unang masuk ibana tepar maraan, dohot sekaligus mencegah halana asing unang dohok be masuk tusi. Ido fungsi ni si pasingoti. Atau dengan kata lain, mengingatkan orang lain atas kesalahan dan kejahatannya itu sama dengan kita sedang memukul pundak kita ini. Jangan lagi kau ikut ya melakukan itu salah itu. Kira-kira begitu. Kalau di gereja ini diwartakan, harus diwartakan jemaat yang kena RPP itu adalah untuk mengingatkan jemaat yang lain. Oh salah do HP, molo diulah songono. Bukan malah berontak dengan itu, tapi kita harus disadarkan. Si pasingot doi nang tuhita ima rikok nyaka si pasingot naiko pasahatot jala taboto takas bahwa molo takas do tapasingot halaki hobar tuhatani dewata boido malua ibana malua nang hita. Di ayat walu ro di ayat sia molo adong di botoho dong ami marsala di dok debata mati namai alani hasalaan nama nang hajahaton gawedang lao paingotoni mati matutu ibana alani hajahaton na alai ingot siak kodo tungguon ni debata mudarna baliksa molo ngadi paingoto parjahati dang ngolomu baimana mati mai banasian alani hajahaton na alai malua do anggoto dim na dumenggan harapatta tapasingot akan mengulahon najahati muba maibana dapotan ngulunyan musaibana hitape mangul. Ingat kelak kita tidak bisa berdalih. Tuhan Maha tahu. Dia akan mengetahui bagaimana kita melihat kehidupan di sekeliling kita. Maka besok kita tidak bisa beralasan, Tuhan aku nggak tahu itu. Tuhan aku nggak lihat itu. Padahal kau lihat, padahal kau tahu. Di hadapan Tuhan kita tidak bisa berdalih. Maka senantiasa mementingkan pekerjaan
mengingatkan orang lain atas kesalahan, mengingatkan orang lain atas kejahatannya. Holani memang riko do ikon takas di hita, songo dia do menegur hobar Tuhan Kristenon. Bagaimana cara menegur secara kekristenan? Itu penting bagi kita. Teguran itu baik, tapi harus tahu cara menegur. Di epistel nakaning Evangelium Matius, nunga takas di dokon. Molo adong di botohodong kami mardosa manang marsala. Nah perjolo sahali, cara yang kita lakukan adalah mengingatkan secara personal. Holau padua-dua tu ibana, paingot ibana ngasalada nani ulamon. Berdua personal, 4 mata dulu untuk mengingatkan seseorang dalam kesalahan. Unang itor pabua tu dongan na asing, gabi gosip doan nongan. Unang latah tangan tay itor tabay status Facebook. Tung pe pa balabal hoisi batoon ni halak doy musik. Na menegur halak na asing doho disi. Alay gabe parmaraad doy. Unang bay status WA mo. Hati-hati. Tingkat pertama personal, jolmanay Jepang. Molo so ditangi hokko, baru masuk na paduahon. Komunal, ajak 1-2 orang yang lain. Pakai tindakan komunal. Karena apa? Siapa tahu kalau kau sendiri dia pikir, na cemburu doraho tuau tungulukon, ana sogo doram tuau unangin narohana. Alani jauh sada manang 2 halak, supaya kesaksian 2 atau 3 orang yang dia dengar. Karena itu lebih absah. Molo so ditangi hotongi, lanjut ke tingkat yang berikut, eklesial, pasaha tu huria. Asa dipasingot sian huria, parhalado doho paddita. Molotong dodang ditangihon si pasingot na eklesial na parpudi na maulahonon spiritual tangyakon iban. Itulah tingkat-tingkat mengingatkan orang. Personal dulu, gagal komunal, gagal eklesial, gagal spiritual. Tangyakon akan na mangulahon hajahatoni dohot akka dosai asa anggiat muba ibana sian akka hasalaan na dohot dosa. Napatuluhon omma na parpudi mubama bertobatlah say mula mahamutu madikod dalam muna akan najahati unang bepa pirroham, jangan keraskan hatimu lagi saat ini. Ketika kau dengarkan firman ini, bertobatlah. Diupama ni batak madok tinalik bulung si hupi pinarsaung bulung siala sotung sumol sol dipudi dasi paingot naswada. Hargai jakon moladong do penaolo paingot toko, bersyukurlah. Karena ketika orang berkata lomo nama disi, itu pembiaran, itu pembunuhanmu pelan-pelan. Maka kalau orang tuamu masih peduli samamu, mengingatkanmu, bersyukurlah. Kalau orang tuamu sudah berkata ora urus lomo madisi molongen nado anggoi parmau muma. Aka amang molo diremengnya kaina tahamu, bersyukurlah. Molo ngasi ibana, bah hati-hati hamu. Bahaya namanya. Isorda anu bitwi yang bihamu masuk. Bersyukurlah kalau masih ada orang yang peduli mengingatkanmu akan kesalahan dan kejahatanmu. Alani dohonom ma jakom ma moladong do penap si pasingot narotoho. Ta jakom mai ta sadari ma molo didok di son muba bertobat itu artinya berbalik 180 derajat menjadi menghadap Allah, kehendak Allah, keinginan Tuhan. Itu yang harus kita kerjakan. Berbalik dari yang jahat 180 derajat menjadi menghadap kepada Allah. Itu pertobatan. Bertobat juga adalah menyadari kesalahan. Ai godang dono aing songon hala Israel najului dang disadari dosana. Mereka merasa kami ini bangsa pilihan Allah, kami ini rajin beribadah, kami rajin memberikan korban, tapi mereka lupa mereka dalam kehidupan sehari-hari melakukan ketidakadilan dan mereka nggak sadar itu dosa. Akhirnya apa? Mereka terbuang nanti ke pembuangan bersama-sama dengan Hesekiel ini sedang di pembuangan karena mereka nggak sadar-sadar tentang dosanya.
Orang percaya sekarang, orang Kristen pun banyak yang demikian. Dihilalai bana ngamat cejonok ibana dok Tuhani. Ringgas do ibana tu mangihon hatani debata. Ringgas do ibana marminggu, tu punguan, tu PA, tu partangyangan. Alai akka hatani debata na ditangihon nai dang diulahon nang gusada. Hati-hati ipe ngamar dosai. Jakobus 4 ayat 10 pitu maddo. Atong na uboto mabahen na denggan gabedang diulahon na mardosa ma ibana disi. Jadi jika seorang tahu bagaimana ia harus berbuat baik tetapi ia tidak melakukannya, ia berdosa. Jadi sadari bahwa kejahatan itu adalah dosa. Alani imu bama bertobatlah. Jakono ni debata doho mulak ma. Unang gabe alasammu dosami gabe dang roho tutuhani. Songon amatan amalas marminggui. Bawa sadang oloho marminggu amang ningon. Romai bana mangalusi. Bah, molo pala do marminggu au. Mada buna magiring-giring di gereja yamangin. Ala au do na gudang dosa na hutaonin na bangga musedoi. Dang alasan bainommu dosami gabe dang roho tutuhani. Dang alasa baheno mudu sami gabedang roho marsaor to kaparsaorani. Gariare korodo. Molo nga dipaingot tita dihasala ata tasadari ikolam rodo hita. Molo adong ruas ni huria hona RPP ala ni hasalaan na ikorodo musibana marminggu nang gabe lari. Iko sadar do jala roiba asa botoon ni hal botoon ni hita ma oh hita de mana do hasalaan. Ngarobe bana mula muse tuhuriata. Dungi berengon nek kasih tua manok kan? Oh ngaringgas amang ruas nami naon RPP na tahun nasalpui. Tabay may bana ruas parguru asa tajak kom muse baru pe masuk. Una tong hola di RPP lari hamu. Dungi neng rohamu situ HKBP neng ruas parguru mahami muse na hamu dang bui. Iko jolo pateri dahono muda do nang rohamu. Berarti di dama o nga sadar be ruas tay memang nasala naung niulanay ala ni roy ba na marminggu torus dungi tabereng ma tajak kom may mana muslak muse gabe ruas nago di huriato. Ido si padalanon to akka si songoni ala ni ido hono salinay Roma mulak ma jalamu ba ma jakonon na doho jakonon ni debata do hita songo pajakonon tu sahalak dak danak namagoy anak namagoy ditikir dung bertobat anak nama goi karodo tuan nai iberang ibana sian na daw ngaro anaki parjalangi ngamula bebana ngabertobat disuruh sudah pelayan para desi panganon na tabo buat jubah na bagak buat cicin na olah roy bana disambut songoni do jakono ni dewa dia akan diterima dengan penuh kasih oleh Tuhan. Alani imu mahita bertobat masih nak hasalatai jakonon na doho dia dopanna di ayat 10 sada nung ngatung takas di dok nakaningan tung nasolomodo rohaku midaha matian ni halak parjahati soikon midaha mumula ni parjahati tumadiko dalan nainian asa mangulu iban. Allah tidak menginginkan kematian orang fasik. Dia selalu bertindak untuk mengangkatmu keluar dari kejatuhanmu ke dalam dosa. Dia selalu memberimu kesempatan. Dia selalu mencarimu. Amin martang yang mahita. Mau lihat tema di pasahat rohana mito adopam oleh Tuhan. Hatam nung ngahutangi hok kami di bagasan manuguton. Paingotok kami di hinabal gani holong ni roham humokop hami saluhuna. Dang di halomo hokko hamatian nya kaparjahati. Hamumula na do tumadiko dalan nay asa mangulu ibana. Atong ali Tuhan na manad dado hami di sudi hahurangan dohot ajahaton nami. Naroma hami nuhaing tuho Tuhan marpamuati maroham. Sesama saluhut dosa nami asalam tamahami dia dopamu majalo kapasu-pasu si pasahatommu depe Tuhami jala urupi hami dina pinabaki mu hami gabe perjaga maradupun akayanakon maradupun suami istri haha anggi dohot akaruas nang akana asing na diumalia kami pargogoi hami mangulahon ulaun nami Tuhan asa tar pertanggung jawab pok kami tutu ulauni asa ditiki na boy dohonon nami malua nasida akan na mangulahon na jahati malua manang tod dinami alahu pasingot nasida ali Tuhan debata pargogoy mahami saluhu na asa di bagasan seret ni roha olo hami ro marhamu baun ni roha mubasian aka ulaun nami najahati tudalan nahin alomohon ni roham
marhite todim tod di perbadia sailam patau mahami saluhutna mangatusi hatam huhut margogoy hok kami mangulah hossa di ngulu nami ganup marsada-sada mau lihate ma di pasahat rohanami di pargogoi jala di dongani hodo sude ruasmon siada danak na mekmet sahat tu nama tua di bagasan nasa minggon mangulahon ragam aktivitas dohot akka ulaun ni nasida Tuhan dewata pasu-pasu mangulu ni ruasmon asa anggiat hobar tolong ni roham maulahon ni nasida di ngolu nasi ganupari jala pada on nakalakana sian akahajahaton dohot dosa naing mali Tuhan tangi hami salu nasian hatami imanagabe ojahan nami mangulahon akka ulaun nami si ganupari pasu-pasu Tuhan asa dapotan rezeki ruasmon sia sudah akan naniulan di tanganna manang tu dia penasida mulaulaun di kantor di hauma di kobun manang di jabu manang di pasar tu dia penasida tehe mangulahun akulone Tuhan saya lehon pangomoan natama asalam gaddalas ni rohana ganu pari pasu-pasu maka ruasmina di bagasan saminggon di bagasan parukilon alani aka arsak alani aka parsahiton dohot lanna asing pergumulan ningulu ni nasida say homa Tuhan mangurupi unang luas madeli ruasmi salah totong malehon di nasida pakirimun na mangulu hodo debata na marmudu-muduhon akan narikot di tonga-tonga ningulu ni nasida ganup marsada-sada hodihok kami doka ruasmi Tuhan na totong dope berjuang dia ka tahi dohot sakap ni rohani nasida aka cita-cita ni nasida asiro hampasu-pasu mai lampam plehom mali Tuhan patigor malakkan ni nasida tu akan apinarsitana asa anggia dapok nai jalalam gadda lasti rohana hodi hok kami donang akar wasmi nama jalur ragam ni pasu-pasu di bagasan samingguon boy-doi alani aka pangomongan alani aka kelancaran ni ulaon alani aka prestasi alani aka parutungan dohot alani aka namar ulang tahun asiroham Tuhan ajari sudi ruasmi manadda hinadenggan ni pasu-pasu menang jinaloni nasida asa pakeon namai dohot denggan laho mamuji pasangap guarmu nabadiai pasu-pasu manang akan atoras totong marsahala laho mangajari akka ayanakon mamicang mamodai nasida dia kahasalaanna tung pegodang aka paraloan siana kana oposo siana kada danak alanya kahapistaran alanya kahamajon ni zaman unang luas maca dia kana tuan Tuhan paingoton dia kahahurangan doh hasalan ya kayanakonna pasu-pasu nang aka yanakon asa roha panguluyon adong dinasida manguluy aka ajar nadenggan na pinasahat tu nasida saluhna atong hupasahat tami mangulu nami doh sudi gulmi ni ngulu namion asa homa namadongani doh namajagay hami holan marhite guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan si paluahami tangihon ma tangyang namion amin. Maride mahita laos tapasaha ma pelian amplopes tagotilon dohot pelian napaduahon. Aku
dapat dituhakai nang sumea hondo pangoluanda mangukap dapat tuamakai madok-doku iho managu joma aiton magoni Jesus Tuhan unang masagiho mangan dosana say nalong romangiho Tuhan asalam gandama silas ni Roma misi padong tatangnya koma peliata martangi yang mahita ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus hupasahat tami masian na nilehom mito hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni sileho-leho mito hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinarbadi ang maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari say sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unang hami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakkon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salahutna.